Bonjour, Marie et ses amis poètes vous proposent aujourd'hui Pierre-Albert Birot. Né le 22 avril 1876 à Angoulême et meurt à Paris le 25 juillet 1967. Est un poète, sculpteur, peintre, typographe et même homme de théâtre français, avant-gardiste invétéré pendant la Première Guerre mondiale. Et voici maintenant, admiration. J'ai été devant les maisons de la ville et j'ai dit c'est admirable. J'ai été devant les roues et les machines et j'ai dit c'est admirable. Et j'ai été devant les monts immobiles et j'ai dit c'est admirable. J'ai été devant les mers bleues, les mers vertes et j'ai dit c'est admirable. J'ai été devant les arbres des forêts et j'ai dit c'est admirable. J'ai été devant les grosses bêtes et j'ai dit c'est admirable. Et j'ai été devant les petites bêtes et j'ai dit c'est admirable. Et j'ai été devant les femmes et j'ai dit c'est admirable. Et j'ai été devant les hommes et j'ai dit c'est admirable. J'ai été devant l'ombre et j'ai dit c'est admirable. Et devant la lumière et j'ai dit c'est admirable parce que j'ai regardé. Mon coup de cœur aujourd'hui est Florence Isaac. Florence Isaac est née à Rouen le 1er février 1969, habite à Maloney. Elle est chargée de clientèle à la banque postale. Elle ne sait pas très bien d'où vient cette passion pour la littérature. Elle croit que c'est en elle. A écrit son premier texte vers 10 ans. A été bercée dans le monde artistique avec son père, artiste peintre. Mais à la lecture des Misérables, ce fut pour elle une réelle révélation. Elle dit souvent qu'elle ne cherche pas les mots, mais que les mots la trouvent. Cependant, elle dit avoir eu l'impression de faire partie entière de la littérature. Et voici maintenant les voix des émois. J'entends parfois l'écho d'un air de l'eau de là, me murmurer les mots entre l'ombre et l'éclat, écouter le sanglot se glisser dans les mois, et caresser ma peau dès que mon rêve se noie. J'entends battre mon cœur dès que sourde est la nuit, se délaisser mon corps quand s'installe l'insomnie, écouter l'infini se fondre dans mon silence, et faire de ma folie mon unique fragrance. J'entends parfois pleurer le vent et ses grands airs, des souffles entrecoupés de plaintes et de prières, écouter le soupir lancinant de l'orage, et d'un ciel se vertir, flûte, je reprends. Écouter le soupir lancinant de l'orage, et d'un ciel se vêtir pour rêver d'un mirage. J'entends le temps passer et voler mon présent, faire de l'aube abîmer un chagrin envoûtant. J'écoute ruisseler la pluie qui me console et berce le reflet d'une vie qui s'envole. J'entends souvent la peine envahir mon esprit, s'introduire dans mes veines pour étouffer mes cris, souffrance spirituelle qui inonde mon corps. Quand le vice est charnel, se déchirent les douleurs, quand chuchote mon âme au plus profond de moi, j'entends naître la flamme qui me parle de toi, me laisser emporter dans la fièvre soyeuse, et me sentir flatté quand la lune est songeuse. J'écoute mes pensées traverser ma mémoire, sans être influencé par une lueur d'espoir. Sans l'ombre d'une larme, je succombe aux envies et invite le charme à vêtir mes folies. J'entends parfois ton rire déranger mes silences, envoûter mes sourires et combler ma souffrance. Écouter ma conscience pour entendre raison et aimer l'innocence qui dompte l'émotion. Marie et ses amis poètes vous remercient.
et vous donne rendez-vous mercredi prochain. Au revoir.